Gaji PNS na wajéb jakeuet, teugantung di na gaji. Meunyoe na gaji sibuleuen 10 juta, nyan leubeh ihtiyat peuteubiet jakeuet beuh, watée ka troh thon beuh. Umi, itu nanti waktu mau sekolah makan minum susu boleh? Boleh. Aja pagi-pagi. Kiban sidroe ureueng inong yue cre droe bak suami, kiban huköm jih, Umi? Dosa nyan nusyuz. Aku suka malam-malam. Bahasa zaman now nyan, Umi, ya. Salam. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Meunyoe sidroe ureueng inong na suami droe geuh, tapi mantong galak keu ureueng agam laén, bék neupeuleumah mantong. Galak lam até hana masalah, bawa sampai maté, ya jeuet nyan. Umi, jeuet awal umrah daripada haji, jeuet hana masalah, karena jinoe haji brat that peutrép-trép. Jadi ateueh nan ka lheueh neujak daftar, nyan neujak aju umrah hana masalah, Rahmania, ya. Panas sekali. Meunyoe lakoe tanyoe teuga teuka deungon sengaja geukheun peue kucre keuh, keudeh peue nyan ka rhot tataleuek, Umi, hana rhot nyan, nyan kan baru geutanyong peue kucre keuh, kon geucre, nyang rhot cre kiban kah ka kucre, nyan baru rhot cre. Meuseujih suami lapai taleuek bak mak istri, kiban nyang Umi rhot beuh? Aneuk droen ka lôn taleuek, rhot taleuek nyan. Kiban cara hitong zakat dalam berdagang? Ka lheueh tapeugah malam beuklam bahwa neuhitong deungon harga jual, padit barang hasil jih semua barang dalam keudè deungon harga jual, maka neukur dalam bentuk meuh. Apakah mampu membeli 85 gram emas? Apabila mampu, wajéb peuteubiet zakeuet 2,5% beuh. Harta warisan boleh dibuat rumah? Boleh, buat apa saja. Umi, saya, meunyoe tabeuet Yasin kiban taniet untuk ureueng chik teuh nyang ka hana lé ngon ayah teuh. Ya Allah, neupeutroh pahala lé beuet Yasin nyoe keu almarhum keupada ureueng chik lôn. Meunan mantong. Alhamdulillah. Umi, meuseujih suami lapai taleuek bak mak istri kalian. Ka tinggai sajan mak teuh, mak teuh tanyoe kira-kira peue ka teujok taboh zakeuet. Meunyoe kakak teuh tinggai sajan mak teuh, mak teuh tanyoe kira-kira peue jeuet tajok zakeuet. Jeuet tajok keu zakeuet keu ureueng chik jika ureueng chik gasien tanyoe gasien. Tapi meunyoe tanyoe kaya ureueng chik gasien, han sah jok zakeuet keu ureueng chik. Karena catatan jih putra, ureueng nyang hana wajéb tatanggong nafakah beurusah teurimong zakeuet. Nyan boh. Umi, tanyoe kira putôh tali silaturahmi apabila tanyoe tahindari sidroe-droe ureueng karena asai meurumpok ngon ureueng nyan, jih sabe meusindir-sindir haba, sakét até teuh watée tadeungoe. Menghindari ndak masalah. Nyang peuputôh tali silaturahmi memang geutanyoe dan putôh-putôh hana lé hubungan sapeue donya akhirat. Nyan nyang berdosa. Nyan hana kira sebagai, peue tapeugah, sebagai umat Nabi teuma uroe kiamat, ya. Salam. Sigohlom taniet seumbahyang jeuet takheun a'udzubillah. Sigohlom takheun usalli jeuet takheun bismillah. Nyan geularang. Pakon geularang? Karena, peue tapeugah, berbeda dengan makna daripada seumbahyang bak syariat. Makna seumbahyang bak syariat adalah diawali dengan takbiratul ihram dan diakhiri dengan salam. Ya. Jadi inti jih meunyoe ka takheun bismillah ka lheueh diawali dengan takbiratul ihram. Waalaikumsalam. Meunyoe lakoe tanyoe meukruh, oh, meukruh pun jih. Sengaja geukheun peue ka lakée cre. Peue nyang rhot taleuek han, nyan cuma pertanyaan saban. Umi, soe awai tah salat taubat daripada salat tahajud? Nyan salat taubat sunat mutlak, dum bulan jeuet neupeulaku. Meunyoe salat tahajud, salat berwaktu, jeuet tapeulaku teungoh malam ataupun deuh jaga teungoh teuh kan. Malaysia. Nyan pertanyaan droeneuh. Na lôn jaweueb bunoe. Seumbahyang na rok-rok u baruh. Kiban jika lam seumbahyang na rok-rok u baruh, peue jeuet tapeupas lom? Kiban ya? Kiban jika lam seumbahyang na rhot rok u baruh. Bahasa blah deh Banda Aceh tanyoe. Mi kamoe uyueb mah. Peue jeuet tapeupas lom? Jeuet, tapi bék gerakan berturut-turut tiga kali jeuet bateue seumayang beuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Jeuet tacok boh kayée nyang rhot di tanoh wakaf? Jeuet. Tanoh wakaf nyan milik bersama, sekedar pajoh hana masalah, nyan kubloe nyang bèk. Nyoe teulat bacut. Umi, kiban hukum tabri nafkah batin peuet itu, Umi? Nyan dah. Tak memberi nafkah batin, tidak memberi nafkah batin itu tetap berdosa bagi suami, ya. Hana geubi pendidikan agama geutanyoe, dosa suami. Meunyoe lakoe tanyoe teuka dengan sengaja geukheun, ka lheueh nyan hana rhot cre, ya, cuma geutanyong sagai nyan. Nggak masalah itu, Nana, ya. Kalau memberi uang adiknya laki-laki sudah menikah tanpa sepengetahuan istrinya, gimana itu? Nggak apa-apa itu, yang penting itu istrinya itu diberikan nafkah, ya. Bèk hanjeuet lakèe cre nyan, ya. Geujok tanoh keu saudara teuh dan tanyoe sibagai aneuk tacok pulang, han sah cok pulang nyan. Karena ureueng nyan geupeugöt surat bahwa tanoh nyan tapeubloe. Hanjeuet cok pulang, han sah cok pulang, nyan ata hibah beuh. Meunyoe seupupu tanyoe peugöt masalah jadi karena lôn palak, karena ikheun keu mak lôn, na dosa. Kiban palak, kiban neupeugöt di droeneuh, neukheun balah, dosa lah. Ka jih dosa, droen tan ikot dosa juga. Barôh nyan bahasa Aceh Barat, nya barôh yum. Ya, ban. Ya, nampak Umi nanti. Cara taniat sembahyang beutamong beusah dan jelaskan. Cara niet seumayang, ya, beuna kasat, ta'rad, ta'yin supaya sah. Dah kasat, ta'rad, ta'yin, lôn seumayang peureulèe leuhô, nyan kasat kana, ta'rad kana, ta'yin kana. Lôn seumayang peureulèe asa, lôn seumayang peureulèe meugreb, nyan hantom ka jeuet. Dua rakaat lôn hadap kiblat tunai karena Allah Taala, nyan sunat mandum. Wah. Umi, salam dari Aceh Jaya. Keuneuk tanyong, meunyoe takada salat suboh pas trok watèe zuhur, nyang teuh dilèe tapeubuet? Peue salat zuhur dilèe, peue kada ilèe? Leubeh gèt sidik seutia kada dulu baru adaan. Karena meunyoe takada ilèe baru adaan, nyoe na dua keulebihan. Keulebihan pertama, meminimalisir tanyoe malas untuk melakukan adaan. Dan yang kedua adalah menghindari waktu tahrim. Meunyoe zuhur hana masalah, hana watèe tahrim watèe nyan. Jadi inti jih ada, walaupun keudeh meunan leubeh gèt neukada ilèe, ya. Alhamdulillah, nyang di Aceh Jaya. Nagan Raya Mi. Ya, salam, ya, salam balik keu droeneuh Nagan Raya. Nyan ban. Ya, sinyak nyoe lôn, sinyak, sinyak. Mi, kiban hukum geujok. Bukan. Abang Noval Mi bilang. Anak kuman, anak kuman. Bang Noval nggak ada di sini. Hai. Mi, kiban hukum geujok harta leubeh keu ureueng ketimbang ureueng syik? Hana masalah nyan. Sinyak, sinyak. Ya. Jangan, Dek, jangan dekat kaki. Tamadong 10 uroe ka abéh kuto, peue jeuet tamanoe suah preh 44, mohon jo. Hai, meunoe, beusabe lôn peugah ilôn. Dak meunan tanyoe lheueh melahirkan, nyan meunyoe teubiet darah nifas, neupreh abéh darah wajéb manoe, peue 5 uroe abéh darah wajéb langsong neumanoe neuseumayang. Bèk neujak preh 44 nyan. Hana wajéb preh 44, nyang wajéb putra preh abéh darah nifas, peue 10 uroe, peue 20 uroe, peue 44 uroe, peue 50 uroe. Barô neumanoe. Hana urusan ngon 44 beuh. Nyan ban, sama-sama. Masalah jih bak Allah ngon Allah. Toh nyang beutôi? Oh, asyhadu alla ilaha illallah, u Allah. Nyan, ci kalon bak tulisan Arab. Nyan alla ilaha illallah. Asyhadu alla ilaha illallah. Nyan. La phon adalah la nafi. Ya. Ilaha illallah. Illallah. Nyoe adalah kecuali, tapeuteubiet dari penafian tadi. Ya, jadi illallah inan, alla ilaha illallah. La kedua, la isbat. Nyan ban beuh. Bèk an, al nyang beutôi. Tapi tanyoe rhot likot Umi jeuet. Umi, lôn neuk tanyong, tapi lôn tanyong rhot likot. Jeuet, jeuet neu-DM beuh, nyang hana mau pertanyaan droeneuh terbuka di taping, mungkin nyang rahasia, neu-DM lôn tuan beuh. Atau inbox lôn tuan beuh.